Horas madihita sa luhut na, di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraksota parandi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dami, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangiyangata, imana tersurat di Rom bidu 5, mamukasian ayat 1 rodi ayat 5. Laus trupukodo nagabe epistel tu Minggu Trinitatis 12 Juni 2022. Hujahama dihita sonoma didok hata ni Tuhata. Asadung dipitori hita dalam haporsiaun, mardami mahita doho debata marhiti-hiti Tuhata Jesus Kristus. Laus marhiti-hiti ibana do saut masuk kita tu asini roha hajong-jongat tanwaing dalam haporsiaun. Jala taparhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alai lumubi sianido pe ay itahalacod do nangakahaporsuhon. Alataboto dihorhon hapursuhonido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni roha ido hatawon. Jala hatawonido makorhon pakirimon. Alai dang namurak hitabahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehot tu bagasan rohata holong ni roha ni debata. Marhiti-hiti to di porbadia naung nilihonai tu hita. Ima hatani tu hatta. Dipitori marhiti haporsiaun, dibenarkan karena iman. Odo sada ajaran pokok ni Apostel Paulus marhiti aka surat nai, terlebih di surat ni Apostel Paulus natu huria Romau. Doktrin manang ajaran nama cai argadoi sian Apostel Paulus lahu memudai huria hati hai nang tuhita di bagasa tikyon asau nang manirpang sian hata ni Tuhata na tersurat di Bibeli. Hamuak kadongan hira-hira di abad pa-15 marhiti reformasi na pinatupa ni Martin Luther dohot akadongan na gabelam takasma hina argani pudaon di hata Latin didok sola fide. Songon nataboto anong dutulu semboyan na macay arga di hati hai di tahun 1517 imasongon tahun reformasi. Natulu semboyan manang slogani ima sola fide, sola gratia, dohot sola scriptura. Natulu sloganon dang na muncul butino ni na marbucir dui sian ajaran ni gereja dalam hal i Katolik naung do manirpang sian ajaran na tersurat di Bibeli. Jadi ido si bucirina isarana diajar hodo hati hai anggo haluau ni keselamatan nabui dui usaha honon diupayakan ima marhite jasa manang amal bakti manang pabahenan. Haluau ni nabui tuhoro dui ninna marhiti indulgensia surat hasesan ni dosa naung sanga di 3 hon satiki. Alai dialo Martin Luther dohot akadongan na seperjuangan do puda sisongoni. Bagi Martin Luther dan kawan-kawan, ia haluau ni taksi tuhoro ni jaladak tartuhori asini rohani debata sabing dui dang adong jasa ni jolma disi jaladang adong upaya ni jolma lahu peluahu dirina silehon-lehon ni debata sabing dui molo di hata Indonesia didok grace asini roha didok mai sola gratia. Jala marhiti haporsiaw di Jesus Kristus idui bui tahilala sola fide
Jala takas doi tersurat di Bibeli nagabe dasor manang ujahan ni hapur siaun dohot pangajarion na takas ima sola skriptura. Hamak kadongan sa hapur siaun nuaing na taida di bagasa trupukon danga pala perdebatan taringot tupo daibe. Alai perbue ni pamitorion nasian hapur siaunido. Molo di hata Indonesia manang di Alkitabi didok hasil pembenaran iman. Dia ma perbuena manang hasilna dung dipitori de batahita. Dia ma tadana pabua naung dipitori de batahita. Didok perbuena perjulu ima gabe mardame mahita doho de bata marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus. Hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Yesus Kristus. Hamu kadongan molo didok mardame dadana adong perbeda atta doho debata ate. Sahirana perbeda tu hatai. Hita do perbeda. Jol mau do perbeda. Jala mulu marbeda hita pola do dang diide pinggol na kan. Mardame dada alana marbada. Mardame ma marsijalanga ma tatuju masol hotu debata dein na do dibuke deta 421 ayat tului barang na tongo marbeda hita asa didok songoni. Memang iko say mardame do iko masijalangan. Holan ditiki masa-masa ni COVID si natuari sedeido si nataunido hita diorai masih jalangan. Anggonuai ngabui be masih jalangan ate. Molo didok mardame doho debata dada na marbeda hita doho debata daw. Alai ala naung sega do hubungata tu debata sega parsaurata doho debata. Isi manigay manang aha manigay. Nama bahisiga ima dusay. Duksega hubungani gabi Roma Tuhan Yesus padumuho kita tu debata. Jadi Tuhan Yesus mamuse padumuho jolmai tu debata. Songon halak na mardongan manang maralet manang suami istri boydo gabi siga hubungan nasida ate. Dada ala na marbada nasida. Tahu, alai ala adong orang ketiga, manang pihak ketiga. Gabi putus ma hubungan ala ni orang ketiga. Sasitong nada kolat diaka na pacaran manang na marumah tangga ma sa sisongoni. Diaka persaurat tapi buidu siga hubungan ala ni pihak ketiga. Nah pihak ketiga tak selalu marumang jolma. Alai buidui marrumang sesuatu. Songoni mana taida di hubungan ni jolmai tu debata. Ada pihak ketiga na manigai hubungata do debata. Ima dusay. Jadi asa unang siga hubungata do debata. Bah jangan ada dosa di antara kita dengan Allah. Taida do muse di pardamian ni jolma do debatai peranan ni Yesus Kristus na padamehon. Idu asa didok muse di ayat 2 marhiti-hiti ibana do maksudna marhiti-hiti Yesus do saut masuk hita tu asini rohai. Padohani naing mangodol hom muse asa molo saha pihita tu asini rohani debatai dada alani usaha tai. Alai tung marhiti-hiti Yesus Kristus dui gabeta persaulihon. Jadi mulubui pe hita muse mardame do debata dang usaha tai asini rohani debata dui marhiti Yesus Kristus na pinadumu ni Yesus Kristus hidu hita asa gabi bui mardame do debata. Imana perjulu perbui na padua honsian pamitorioni ima gabi itahalat coma nang akahapur suhon bermegah dalam kesengsaraan dido. Somalna si pasidingo do hapur suhon ate dada si halas sonotto ni hirana suarung do binoto jolma makalasson hapur suhon
Gabilas rohana ala roha porsuhon. Hore, selamat datang ke sengsaraan. Ninna, tangarong nasongoni ati. Jala mulu gabi adok penasongoni. Bah, ngari kok diperiksa kesehatan ni. Ngadong na korslet di diri ni. Las rohana marporsuk. Anggona sehat do pikiran do pamatang tuk suarong do siak kitaon naulo marporsuk. Sudidu pasidikon haporsuhoni. Jala saita pangidu do mulubui unang mamasay di nguluta. Alay laos merdumutusido di dia ma adong ngulu di portibion na sohya mengedupi haporsuhon. Isi siak kitaon na sohya marporsuk. Tangadongi. Si taon porsuk nabido jala si porsan porsuk nabido. Laos merdumutusido nuaing tujuan ni Apostel Paulus molo didok ita halat cuman nuaing haporsuhon bermegah dalam kesengsaraan. Menurut Paulus, menjadi seorang Kristen itu tidak gampang. Gabi hala Kristen dang otomatis gabi lias sian aka haporsuhon, balik sa buidu gabi lam tabah haporsuhon. Alani songon akan naung pinitoran ni debata, jala naung pinaluan ni Yesus Kristus, iku buidu dibereng haporsuhoni sian sudut pandang ni haporsiaon. Sebaliknya akan naso pinitoran ni debata say holan sian sudut na nehatip do haporsuhoni idaonna. Gabi ima mabahin ibana madili putus asa. Alayaka naung pinitoran ni debata di ida nasida do haporsuhoni sian sisi na positif, sian sudut pandang ni debata, sian sudut pandang haporsiao. Haporsuhoni makkorhon habengeton, jala habengeton makkorhon hatawon, jala hatawoni makkorhon pakirimon. Kesengsaraan menimbulkan ketekunan dan ketekunan menimbulkan tahan uji dan tahan uji menimbulkan pengharapan. Taide ma tangga-tanggana rupani haporsuhon, habengeton, hatawon, pakirimon. Molo naing taboto sasahalaki benget do manangdang di nguluna memang ikut jolo buluson na do haporsuhon. Angko swadong do sitawonon maul do maddok sasahalaki na benget marroha. Alay dung tabereng rupani diliwati ibana akasitawonon manang haporsuhoni do honom mayatong jolma na benget manao. Hata na dipakai Apostel Paulus madok haporsuhoni ima hata lipis di hata Junani manang di hata Gorik. Secara harfiah molo dilapati tekanan. Jadi haporsuhoni ima tekanan. Segala macam hal buido menekan halak Kristenate. Isarani ragam ni kebutuhan, hapuguson, habu ni roha, penganiayaan, kebencian, dohot lana asing. Alani mangihutun Apostel Paulus butuh habengeton ketekunan mengadupi sudi haporsuhoni, mengadupi sudi tekanani. Habengeton nani dok nadison buidui melebihi kesabaran. Hupomone ma didok di hata Gorik ne di hata Junani Hupomone bukanlah jiwa yang menyerah dan membiarkan diri ditenggelamkan oleh bencana, melainkan menghadapinya dengan membusungkan dada dan mengatasinya. Jadi halak namiat di bagasan hupomone tang gampang menyerah jala murah-murah mat dili. Alai justru tegar mengadupi ragam nyaka tekanan ning ngului. Dungi habengeton makorhon hatawon tahan uji. Hatana dipakai tu padohan hatawoni tahan uji ima hata dokime. Dokime di hata Goriki digunakan untuk menyatakan logam yang telah diuji dalam api sehingga segala kotoran telah disingkirkan daripadanya. Jadi apabila penderitaan dihadapi dengan tahan uji, keluarlah dari penderitaan itu orang-orang yang lebih kuat, lebih murni, lebih baik dan lebih dekat kepada Allah.
Ima pengertian ni tahan ujian nudisi. Hatawun makoro pakirimon. Nama bahe marasing na porsiai siana kajol mana asing. Dada dihapur suhon nama si surungan tao. Alai dipakirimon itu. Buidu hita sama-sama mengalami hal nasarupa. Alai gabi berbeda mahita di hasilna. Dua orang dapat menghadapi situasi yang sama. Tapi yang satu akan terbawa pada keputusasaan dan yang satu lagi pada tindakan yang membawa kemenangan. Bagi yang satu keadaan itu menjadi akhir pengharapannya, tetapi bagi yang lain menjadi tantangan kejayaannya. Seorang bijak pernah mengatakan, saya tidak menyenangi krisis, katanya, tetapi saya menyenangi kesempatan yang diberikannya. Saya tidak menyenangi krisis, tetapi saya menyenangi kesempatan-kesempatan yang diberikannya. Ima didok Nabi Suki. Songonima akan naporsea dituhani mengadupi hapur suhon songot tadani perbui naung pinitoran ni debata nguluna. Halak naung pinitoran ni debatai buidui pertudusun tulabang tupakku. Adong ra sian hitaw na sumanadayate. Mululam niatuk labangi tu hau manang tu pangalabangan na da lam sotarupa doi semakin diketuk, semakin ditekan dari atas, semakin nancap, semakin tidak tercabut. Mulubui pediupat bah iko mardongan alat nama musi. Imalabang manang paku. Soni do halak na porsiai semakin ditekan semakin kuat, semakin ditekan semakin tidak tercabut. Jadi haporsiau nai dang meateat tetapi nancap. Haporsiau nai saya songon urat nihau na majalar manang na tu dia. Didok mai iman paku. Jadi mari kita miliki iman paku. Jala idu tadani naung pinitoran ni debata. Mergugu mahita. Amin. Mulai tema Tuhan dihatam na badiaon. Pasu-pasuhom may dihami. Jala pauraton. Asa di perbuihok katamia ka perbuih na dinggan. Perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.